Davido and Chioma refollow theirself on Instagram again, and this one come make many people dey talk, as many of their fans, including me, jubilate and dem really celebrate am yesterday, no be small. My people, how una dey? I hope say una dey fine. Yes, so I don come again with another tori. Today matter na about Davido and Chioma. And before we enter this matter well well, make I first greet all my returning subscribers. Anywhere wey una dey, na Baba God go bless una. You wey just dey join my YouTube channel for the first time, abeg, make you help me support your sister, subscribe to my YouTube channel. As you do that, may God bless you. Make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just see my YouTube channel like that, you go subscribe. Na you do me well pass. And na so God go take bless you, na so God go take surprise you. Yes, so since yesterday, my correct, correct people, many people dey celebrate, and the thing come make many people dey talk as Davido and Chioma refollow theirself again for Instagram. So I don hear this news since yesterday. I say no, I need to, you know, do my own research, make I no come carry fake news come drop for here. And I know say if I drop fake news, people no go dey happy. So I just leave the matter, dey follow am up since yesterday. But the thing come be say, how I wan really take know, how my eye wan take see am, say they don refollow theirself again, or Davido don follow Chioma back for Instagram. So God give me the wisdom, I come get am. But if you really want, if you no know am, you want make I tell you how to do am, you go just drop the comments on the comment section. So my people, na truth, they don refollow theirself, and they say their love now since here, they say no be small tori. Una know say this life, anything wey God say this thing, na so I take want am. No man, no woman, no babalawo dey fit change am. So na im be the issue between Chioma and Davido. And e get one thing wey e be say I like about Chioma and Davido. And e good make we just learn this thing. Make we know the injection wey dem dey give our haters. So that if you drop that injection, even if you no inject am by yourself, e go just go direct to them. Na be wetin dey happen. Davido and Chioma, they know the medicine wey dem take dey cure their haters, and or the bomb. Once dem throw am, the thing e go make dem dey talk the more. Now, just 3 weeks ago, na dem unfollow theirself when e be say e never reach a month now, when internet wan burst. Na that time, different news, different things come dey come out about Chioma because say Davido unfollow Chioma. They fit just unfollow theirself. They are still youth. If e just be say na play, as this my YouTube channel be now, my fans fit just reach there now. E go say, "Abeg, me I just unfollow this woman." Then later, e go come back. Na so Chioma and Davido dey take theirself take dey play. But since haters say they no go rest for their matter, so they know the injection wey dem dey give them. Once they inject them, they go come dey talk. And na these same people na im first even dey celebrate them. Say, "Hey, they don come back again o. Online in-law, una people don come back again." Na so life suppose to be, because na wetin God say e go be, na e go be. So my people, make we show them love the more, make we wish them congratulations for coming back again. So my people, I really happy for them. I dey very, very happy well well. And they say the kind love wey e be say Davido dey show Chioma these days, they say the thing, they say e too bam. They don too talk about Chioma. They don talk many things about Chioma. Once these people just unfollow theirself, na so you come dey hear 100 men na Chioma follow. Na so Davido go send Chioma go Dubai. "Abeg, help me carry my baby go Dubai." Chioma dey leave things wey e dey do. Chioma get many endorsement with people. E get many contracts with people, but e go drop am, carry Davido son, carry their pikin travel. Then the next thing wey people come dey talk, they come dey say, "Na so e go see king, na so e go see this one, na so e go see the other one." Because say the girl dem dey call am king, this girl, una no know whether na Davido be the king wey e be say she drop put for body. E turn to another thing for una. My dear, fornication no just easy like that o. E no easy, even if say na poor man na this girl dey follow. Fornication with baby for hand, e no dey easy like that. So people wey dey talk about Davido and Chioma, make una dey use wisdom, because too much of everything is bad. I dey always dey talk am say, Too much talk, too much gossip, e dey cause ear cancer. So for those of una wey be say una no wan rest about Davido and Chioma, now wey dem don come, I know say una depression don high well well now. E get as dem dey do am. If you wan take water, just take chill water wey be say no let am too cold, no let am too hot, so that e go just soften, dey calm that depression down, because dem don come back again, and this time around na just pure 100%. So my correct correct people, na so e be o. Abeg, you wey dey show Davido and Chioma love, show dem love well, because since when me I dey follow these people, the grace wey dey follow Davido dey go still dey reach me o. I no dey tell una lie. So na so life be. Well, make I leave una here. Una go hear from me for my next video now, because another video just dey load now. So I love you guys. Help me share this video. As you do that, may God bless you in Jesus' name.